Aini mung khe Rajendra Reang. NIT Agartala College o ang Computer Science and Engineering branch o poreo. 2022 ni 10 March o apa thwio. Aphuru o bung thwi paiye chini financial chathaiya wngkha. Chwng panda rok bo khacha hai khe maya mano. Aphuru o joto sasui nangkukma bai, hwnkhe tere EM sir Rajesh Tripura bung bo nangkukma bai panda khacha khe pairi maiha. Pairiye aphuru ang second year pass khe drwi. Hwnkhe pass khe paiye fifth semester ni registration phuo khe Tipra Engineering Society borok nangkukma bai fifth semester pairi maiha. Tabuk khe aini sixth semester ni registration, uchih ang bo semester ni registration ni bagwi rang rok nang tongo hwn khna khe chini sir EM Rajesh Tripura bung phaiye bini 1 month ni salary riye angno nangkukha. Akhe nangkukma ni bagwi ang sir EM Rajesh Tripura no paiphlaiya hambai yaphaio.